Amasapen phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Amen. Tuni kho TCN seigil khomna ve jouse na abonchan Pakai Jesu min chibai kahin bol e. Amen. TCN seigil khomna in host ding keima Lulun kahin, ikihoupi diu hi ahile KNO President Pu PS. Ama toh hin tuni kho a hi nampi sunga, ahilou le nam sunga kilungkhatna apoimo dan isei diu ahin. Hiche ding chun thudoh inei masat pen nom chu ahile, Pu PS a journey, KNO President ahung hi dan, ama journey hi themkhat aman introduction tabang in in hilchen piu le, in sei piu le kipa um intin. Chule ikipat masang un kipa um e Pu, na phat manlu tah TCN ho neipe jal un. Kipa e. Na chunga kipa thu kahin sei. Hinge, ayo isei ma bang chun, KNO President nahung hi dan thusim hi masanga chun ana sei jongle chun Pu, tuni hin TCN hiche seigil khomna in athah beh in themkhat nin hilchen thei leu chun ti, koi chu thudoh masapen ahi. Kipa um kasan ahi, hitabang inam uva dinga jong phachom dinga, chutabang a chu adih deh a ikipumkhatna diu le ikingailut theina diu, Pakai Pathen a jong lam ijot khom theina diuva hi lunggel tampi kana nei ahin. Tunia kalunggel ho, kana toh khamkham ho tampi hijongle, themkhat hijongle iseidoh thei diu kakipah in Pathen kathangvah in ahi amasan. Kei hi 1979 June 30 ni hin Pu Chungthang Crusade na kon hin kana pengthah in. Hia kon hin lhagao mangthai ho hi kana ngailu in. Hiche kum sung August lha kon chun huhhingna thusei in loi ho toh kana kivop uvin. Hiti chun phat chomkhat chu Pu Chungthang le Reverend Doujapau nung kana jui jin. Kum ni jou chun kachang in Nagaland a kho ho khu huhhingna thusei aumlou jeh chun keima chu hatmo tah a jong leng huhhingna thusei in kana chen, camp crusade, chapang camp ti kana bol in. Chuti ahi jeh chun Pathen lungset in mi phachompi chu ana pengthah in. Chuti ahi jeh chun kahinkho hi Pakai Pathen a dinga katdoh a huhhingna thusei a pan ding hi kalungtup pen chu ahi. Ahinla phat ahung che chen ahile Scotland a Evangelist minthang Reverend John Knox thusim kana simdoh in. Ama in asei, ama testimony chu Scotland a nungah gollhang ho umchan avet le apohlal behseh na a khat. Leikhu noiya ni thum an ngol a tao ahi atiuvin. Pakai Scotland neipe na chuti lou le kahin na la tan ti chan gei ana tao. Hijeh chun Pakai Pathen in ataona chu ana sang. Revival nasatah in Scotland pumpi a ana lhung in, England pumpi gei in huhhingna thu ana machal in, Pathen mi lungsetna chu mi simsen lou ana chang uvin. England pumpi chu kum thum sungin police hon jong bol ding ahepouve, mi jouse chu thilpha bol ding akichu ta jeh chun ti hi kana simdoh in. Chuphat chun, O Pakai, hiche ahile kei jong kanam mite, Kuki chate, India le Burma a ho koma nami lungsetna thu hi ken kapolut na, na huhhingna thu a hi amaho hi, na huhhingna hi kachan khompi a. Chutia chu leiset a hinla kagam u hi kachengthang behseh uvin, gam mu thei dan kahipouvin. Van gam a quota tampen neipeuvin ti hi kana taona ahi. Hiti chun kataona lolhin theina ding chun jingkah seh le in an ngol in kana tao jin, nilhah lam hi an chu kane in, jingkah seh le in an ngol a taona toh, thumna toh thu hin hinkho hi kana mang in, kum khat le keh val hitabang chun kana taovin. Kei gel a chu Burma lam le India lam a nam mite ho hi, huhhingna thu hi lhunsah a, revival nasatah a lhun a, ipengthah diu bou hi kana gel hi, kana lungtup ahi. Ahinla, 93 a kon in NSCN-IM Tangkhul lamkaina a gal ahin bol tauvin, inam mipiu simsen lou athat tauvin. Chuphat chun langkhat a KNO te chu, KNO, KNA kiti ho hi, asinsi pau Thangkhulun ahin that uvin. Chu phat chun President Group le Vipin in Military Council aphun in, akikhen uvin, akithat that jeng uvin. Kapona in kache a mo tua, khat a umsah ding. Chule, inam miteu hi, lhagao a jong, tahsa a jong, hu ding ti hi kalungtup ahi. Ahile hitabang a chu thingnoi ho chu kasuhtoh got chun, amaho koma kasei chu, amo mo nangah diu, phatecha namna natoh diu ahi, nampi hijat a thi amang mun jouse a gal kinei a nangho hitia hi, nam jeng u adih poi kati. Ahile chu phat chun amahon, thingnoi a chu athem momo chu kithat ahi ati. Khutia le kei kache tai, nangho kithana ding mun a chun kei um thei ponge kati le. Alang nia chu ituh tho. Nang napan le koimacha kitha kiman umlou ding ahi, ati uvin. Ahile kigong lou bia chu thingnoi mi lamkai chu kamo hi doh. 94 kum a kona chu KNO president kahi ahitan. Ahile, lhakhat le ni jou chun kahin hedoh tan. Kataona sum. Pa Pathen koma kakiphin tan. He Pa Pathen, nangin taona chu akale akalo a nasan ahile iti ti hung kitao tam. Ken kataona chu kamite alhagao dinga bou katao in tahsa ding katao pon. Alhagao Burma Kukite le India Kukite alhagao chu nahuhhingna chansah in kati ahipon. Tua exact opposite a chu India state khat, Burma state khat thumpa kahung hi chu adih tapoi. Kataona in asang khel tai kati, kakiphin. Ahile, kei jong khon tah katao chun Pakai in eidonbut tan nikhat hi. Namite alhagao hinkho diu nangailutna ahile, atahsa hinkho diu jong nangailut ding dol ahi. Iti be to. Kakin mang thei sen. Chuphat na, o Pakai, ingansei sena chu lungmong tah ahilou le kipah tah katoh ding tante. Kei vang chu number one kalen, aman number two ipi kati chu kalungthim a. Hitia chu kakigel a kanom ahi. Ahile hitobang chun Pakai Pathen mi lungset nei. Ahile inam mite a dinga chu ipi bol thei ham tin lekha ho hi 95 a konin Zalengam The Kuki, Zalengam, hi The Land of Kukis ti 95, 96 in reprint kabol in, 98 kum chun Zalengam The Kuki Nation hi kahin sun in. 2008 chun reprint akibol in with additional text katin. Hiche pa hi ithusim u hi leiset pumpi a library phajouse a khu Thailand a kona kathotna. Hiche hi, ithusim hi mang talou dinga. Ipu ipa u thusim, First World War a, Anglo-Kuki War 1917, 1919-2 chule Second World War 2 abona kathotna, kasutna chule NSN hon itha iman ho list jong lhingkei a kasutna, Second World War a pan ilah dan ho, INA pensioner ho min jong ajaovin chule India le Burma a Prime Minister ho memorandum kipe ho jouse jong ajaovin. Hiche hi 2018 hin Delhi a Mittals Publication ten keihon katap nom uve tiuvin kathotna le amaho hin The World of Kuki People ti hin achom ben title jong ahin peuvin. Hiti chun ahin publish uvin. Pathen lungset chun hiti chun ahung chen ahi. Ahile hiche chu khat. Tahsa tah a inam sung uva hi ipi a lunggel kana nei toh kilhon chun Shillong a hin inam ngailutna thu hi kana houlim in ahile public lah hin Shillong a eimi ho koman Doctor Seilin toh kahin. NEHU student hon jan kho a neitoupi uvin. Thakhat a kivop khom ding dan chu. Hichun kakihouvin amahon jong in lama asopi ho, armed wing group chom chom ho jong chu ahil uvin, hiti chun Pathen lungset in KNO hin ol ol in ahung uvin adang ho jong hi armed wing 17 kahiuvin. KRA-U hi ningkum chun, ipi ham khulama KRA ho toh umkhom anop lou jeh chun UPF a, anung che tan hijongle tuchan a hi armed wing 16 mi KNO a kim ahin. Chule hiche ka journey ahin. 1998, 99 lai chun Kuki sunga houbung jouse khat a umkhom, umsah ding ahi tin, India langa jong Burma langa jong lamkai ho kakouvin, houbung khat na ding kana gom khom in, kana gom khom gon, Reverend ho, Pastor atamjo chun soi hung kai uvin. Ahinla last chun Pu T. Lunkim in aloi ho phabep toh hung uvin, keihon jong KCLF ti kabolna ve khat na ikipun khom thotho diu ahi. Nang revolutionary leader nahi, nangin nanam na kitoh tan iti phat na chu, ahile ta kalepi doh nahi. Hitabang tah chu inam u hi khat na hisah ding. Thingnoi lamkai ho sese jong khat na umsah ding. Hou lamkai jong, hou lam ma denomination tamtah ho jong hi khat na umsah tei ding hi ti hi kalunggon chu ahin, kana gon chu ahin. Ahivangin alolhing jou poi ting kate. Ajeh chu kei thana, kei lunggel a kibol maimai ahi jeh a chu pilhing jou lou ahi dan chu kamu chen ahi. Ajeh chu hiche hoiya kon ham iti ahile, ahilchet dai tah chu GMFDI tiu, Gospel Ministry for Disabilities. Disabilities India kiti mun a hin Pakai Pathen in eikou tauvin. Hia hi iche khom soh kei uva ahile, kiloikhomna ahilou le, kingailu tah khat hi jeng diu ahi. Pakai Pathen hi houbung ho, ahilou le houin ho chu agel thupi pon. Ama ibel uva, ama mi lungsetna ichan diu hi Pakai Pathen agel joh ahi ti hi tuni phat in inam mite ho koma kasei nom in. Hijeh chun GMFDI a kahung pan kanlah dan hi themkhat seichen jep leng kanom in. Ajeh chu GMFDI a hi, kei hi adihtah chun CM luipa Biren in mat ding nati ati hi in seipeh tauvin. Agal bol ding aman apat got phat na hi, Kukite lah a thingnoi a lamkai len pen ahi ti chu eihet na ahin. Ajeh chu ama hin a government sem a jong chu mi alhin lou jeh a chu Kuki MLA hon ipe nati jeh a chu kana jol a, U Ngamthang le Ginson ho kana pe ahin. Hijeh a chu, ka influence dan chu ahethem in, kei hi kiman tu man lang aman hi koi koi mat dam, ilo dam ti hi ana gon dan ahin. Ahile, hiche hi ama koma um, AB police officer hon asei ti, hung hil tauvin. Hung hil phat uva chu kei jong, Southeast Asian countries langa sona kana ngaisa ahin. Suspension of operation kikai masanga. Hilanga kaga kisel doh le. Hiche kah hin, hilanga thusoh um tan. Ahi chu kahen, amasa jong hi. Akipatna hin, Doctor Grace jong in, He pu, gal um dei tai. Pakai Pathen in nalamkai pau koma gasei natin. Ahung seiyin. Hiche a chu, March tarik 8 ni a hi, Peace Ground a khu mipi kakhom a. Meitei ten gal eibol diu ahitai, Pakai Pathen koma tao hitiuvin. Hiche gal umlou a, chamna joh, um theina dingin, peace dingin thum hite, tao hite, tia taona kana mansah ahi. Ahile, khatvei sese kimang chu, koiman het ponte katin, Molnom a khun, ni sagi, revival crusade chu ana kibol in, taona chu, nampi taona tin. Hijeh chun evangelist ho, Evangelist Solal, Evangelist khat. Ya, achom chom ho kana mangin. Hitabang chun Pathen thu ana kisei in. Ahile ni sagi chu, jong chu lhom kasa jep in. Vengnom hin ni sagi ding kagong kit ahile, nikhat nini ahi jou chun, upa khat nilhah khat ahung in, Biren mat ding nagot tai, ti phat na chu, kei jong Southeast Asia langa chu kajam doh ahi. Ahile, khulama kaum sung chun, Evangelist teni koma, GMFDI a Pakai Pathen akiphong tai ti kaja tan. Ahile kei chun kidang kasa pon, ajeh chu gal um ding thu chu akiseisa ahi jeh chun kahethem. Chule kei apam a kaum jing vang chun lungsetna dim Pakai Pathen in kei dingin gift chu eina pen, Evangelist nu ana chinsah in. Hiche chu May tarik 8 lang ahitan. Hiche jou a kona chu kei jong ol ol a kahung a May 28 na in kahung lhun a. Chea pat na chu tanglu hila chea khu, taona manga kapan a. Hinge, ken kachangsen nampi hi luikhom ding khat hisah ding hi. Tahsa tah jong gollhang ho sese, ijat ham khat chu kapuikhom jou ve. Ahilou le houbung ho jong kahoupi in kana gong in ahi. Ahinla ani ni hin alolhing mang poi. Alolhing poi tiu te. Ahinla Pakai Pathen igonpi jou hi lolhing ding ahi jeh hin kipah tah a GMFDI pan kala jing ahi ti hi amasan kasei nom in. Abana kahilchet nom chu GMFDI a kaum a pan kala jing vang chun lolhin lalna hi tampi aumin. Chuti ahi jeh chun India le Manipur government kithoa nasatah a gal a ibol u ahi hi kahetchet phat hin. May tarik 22, 2023 ni chun Evangelist teni kitaosah a galpa la a che ding kahung tan ahi. Hiti chun September 22 ni chun GMFDI a kachen sagi gin don hin kaga lhungin ahile Evangelist teni jong ana potdoh lhonin, 7:30 vel le ahung lhung lhonin, amani asei chu, tuni lha thuphon wan umlou ding nahung e ti lhonin. Ahipoi, thuphon nga kahung ahipoi, kei kakino val tai. Meitei te le India government in kitho tah a, kitup tah a, ichung uva gal abol kahetchen tan, Obru le Sivan jong aseichen tan, chuti ahi jeh in kagel a le, Thangtom amin, Lunghan amin, Jachan amin, i nam u hi. Hitabang a, amahon kichepna anei jing ding hi kanom poi, chuti ahi jeh chun kalung ana behseh in. Tuni vang hi thuphon jong kangah jou poi. Nangnin nei taopeh a, jinga China che ding kahi. China ho hi, Naga hon akou lou, hung lou, Meitei hon akou doh jou lou. Ken kou leng hung lou hing ahi. Ajeh chu India government in ithagam gon u hi Manipur toh kithoa, igam noi uva hin white gold kiti, platinum amin ahi. Hiche akilaidoh ahile, Kukite kithat chai jongle akhoh poi. Leiset chunga ahao pen athum channa, third richest country hi diu ahi ti hi aseiu ahi. Hijeh chun China te koma kasei ding chu, hiche North East hi veichim ding u. Kanam mite na sese kakou ding, hiche ho chu kakivaipoh tup ding u. Hiche white gold kiti pen hi ilaidoh ding u. Akeh akeh a 50-50 a kihop diu ahi, tileng nom diu chu men. Dalou diu ahi kati chu. Ahile, hitia, kajao jeng uva chun, Pakai thuphon hung um ta chu. Pakai Pathen in hil dinga hung jeng ahi, kidang tah ahi, tulai a lhakhat jou chang le hung, hiche nia chu, ahung dinga jong, imacha information, tulai a banga Gabriel in sol lou ahi, hijongle kalungnatna, ahiloule, gal a, kon, gal pana kon doh jeng ding kakigel jeh chun, ahiloule, inam u angailut jeh chun, ahiloule, kei jong ihoupi, ingailut, ihil nom jeh chun, ahung tan. Nangho gam thum chu neocha nahi bouve. Ken kapeh u chu lentah ahi. Nang dinga nagal bolna hilai hi. Nagal bolna ding. Front line hilai hi. Na politics bolna ding hi kom bou hi. Mun chom ahipoi, iti tan ahi. Chuphat in kei kakin mang deh chan e. Ajing a pat na chu, August 23 a pat na chu chakhu, niseh a, August, September, October, November, December, January, February. February 15 ni hin, mipi lah chun kamipa hin sol un atin. Ahile, kache nai le kakhut asangin. Kagal jona in akhut a kape tai. Michael Vantil in gal asat a jona hi nang khut a um ahitai. Tin Pathen in ngailutna neitah in agal jona chu ihil tan ahi. Chuti ahi jeh chun ken jong, O Hepa kakipah e katin chau taona kaman jeng. Ahivang chun kamihem lungthim a hin Meitei hon hitia eibol jeng u hi kagel kathang atom nalai in. O, Thailand a cheng katin, kaloi ho, Palong ho le, Kachin ho koma meithal 500 ngam 1000 tou kakithup nan tin. Tulai a cha gollhang galsat nom tamtah mama ho kipusan tin, che Meitei ho kitham mong mong hen kati kit tan. Ahile kalunggel chu Pakai Pathen in ahin he tan. Eihoupi chu kahet phah lou. Ahivanga, 26 nia hi ahin sei kit ta chu. 26 nia hung nia hi. Gal bol dingin nakigong a. Gal bol dingin nakigong na hijongle nagal, nakisatpi ding ho hoiya um tam. Hol le chun nahol mo ding. Del le chun jam diu ahi, itipi kit ta. Ahile kei chun kagel dol a chu, hilang chu, thupi tah khulang a jong chu, thal la dinga jong chu, kigong behseh ahilou jeh chun, kagel khoh pon. Chuti ahi jeh chun, kahethem pon Pakai Pathen thusei chu. Ahile kin a kache kon hin, 12 tribes ho symposium a che kahe katin, che ding kahe katin kaloi ho koma. Ahi chu, kakilepna chu, Palong ho le, Kachin ho toh kimuto ding chu kalungtup hi chu. Ahile khucha kachen Thailand kalhun phat hin. Kahol u le sot laiya nam ho jouse chu Palong ho jong, Kachin ho jong. Koimacha Chiang Mai a ana um talou. A phone u kiphone doh jou talou. Chuphat in kalung adong lheh jengin. Ahitah chu lhakhat val kam vangin koimacha kimupi ding um talou. Ahile, thil kidang tah chu, hiche lai Thailand a kam sung chun, GMFDI in Pathen thuphon ana um in. Hiche Pathen thuphon nia chu, het diu chu. Tupet tah in kamipan kipah in kanga, akichom in, akipan ahung phong e, ati pa hu chu. Hiche chu asei u, eiho ikipah u, kei jong kakipah. Ahivang abana u ipi asam chu, kagel khoh lou chu, tu koma bou kanung hetdoh ahi. Abana sei khu. Vanchung sangpen a hung kal hen lang, ahilou leiset noinung pen a che jongle chun. Kei umna ahi bouve. Kei dia ka angsunga ahi bouve. Ati chu. Kati dan chu. Thailand a thal hol a kache chu asei hi chu, Thailand langa kaum jeh a chu. Hoiya um jongle chu, kei na kang sunga hi bou ve, ati ahi. Ahile hiche toh kilhon chun, i Pau Pathen i ngailut dan u hi hiti hin phat ahung chen. Ahile, kidang tah chun, ningkum December tarik, hinge December tarik 30 ahi nai, 25 chun, mipi lah, kamipa Naga mite hoiya um tam ti. Hepa, um tapoi katin, kei ama kom langa kachen ahile, asei tan ahi. Nangin Naga mite hem le thal jong nadel pon. Nachihna, nathepna jong nadeh pon. Hikoma mitlhi longa keima neilhai hi kakipah in. Hijeh chun, hiche keima Naga te thahatna sangin, ale thuma hat jong kamangcha tai ti chu. Ahile, ivet na ahile, hiche sei jou a ihung ti tam tai le, Biren hung ki resign. Aman a PR hung hi. Chujou a hi, Meitei ten attack ibol nau kijakha talou chu. Tuchan gei Meitei ten attack ibol talou chu. Imo kicha jeh u ahi. Ajeh chu galsat chu Pakai Pathen chu. Hilai a hung kitol uva, Moirang kotna ta hung uva. Taona iman u le, Pakai Pathen in ale dal, ale sol a. Gol lang hon, agari hon nung hin ajam tauve. Chule lang sugnu kotna khat ve hung nia jong chu, kei jong katauvin. Mi li in phone ahin bol uvin, duty mun lia gol lang ho um chu, UK ho toh, KNA lang ho, mun lia ho chun phone ahin bol uvin. O, gari ve. Tamtah in hung kitol uvin, bullet proof jong, gas per ipi ipi ahin tho uvin, i kati diu hitam, kahung jam diu hitam, kathi thotho diu ahi, atin. Thuphon um pet tan, evangelist pu taosah uvin, na phone u on jing uvin, atin. Evangelist pu ataosah in, ataosah jou phat chun, ahile, tun dong tauvin atile, adoh le. Agari ho nung he, akinungtol gam tauve ti jeng hi chu. Hitabanga chu, abang le, Meitei ho khun vantil amu, van kanga kisem amin, ama chu akikap, jong la kikha thei pon, amani kap u chu ikha chet chet jeng uve ti ho. Ahilou le, hitabanga Khamenlok kikapna jong chu, gol lang ho chu, Meitei ho koma lhailut dih chan u ta chu. Jou phat na, mei banga akap uva hung jam a. Chua kona level uva amahon. Houin sung geiya mi tamtah agatha u ahin. Hitabanga chu Pakai Pathen in igal u isatpeh u ahin. Hijeh chun kavet na kai le, eiho kitona ding jong hi Pakai Pathen in asem a. Ajeh chu gol lang ho hung uvin, hou lamkai ho hung uvin, haosa ho hung uvin atia. Ikou nau bangin ana che le van. Hiche kum thum sunga chu Meitei gal sunga hi ikichai ding u. Pakai Pathen in kei koma neocha khat kapeh ahi. Nangho thum neocha khat ahi, ken lentah kapeh got ahi ati chu guilhung ding hu ahin. Eihon Pakai Pathen thu ngailouva ium jeh uva hi, hichan gei soh ahi ti hi amasan kasei nom in ahi, kakipah e. Kipa um e pu. Hiche hinge. KNO, na journey chu themkhat nahin seitan, chule, hinge Pathen kouna o nati jong chu, ahelou lai dinga ho, ahelou lai ho dinga hi hiche totna ahilou ahile, itiham abang bangin asei ahile, GMFDI khu kilep ahitai, Pathen mina kilep ahitai ti jong aum jin. Hinla tua nahin sei ahile, 93, 94 langa pat cha Pathen natong joh a nana um ahi nang. KNO president na chu direct a nahi pon. Pathen joh in, Lhagao Mangthai ngailutna jal a nahung kalson a. Ele, themkhat nahin sei ahile, hiche 93, 92 lai jong chu, ikilungto lou hi kin tu hi ham kati le, hiche langa pat cha chu ikilungto lou dan u ahi. Lamkai ching, lamkai pha tamtah in ikitha doh dan u ahi. Hiche chu napohnat val jeh a kilungkhat taute tia chu nahung kalsong a, Pathen songpum a nahung kalsong a, chamna thu nahung sei ahin. Hiche kilungkhatna joh chu nangaichat jeh a nahung hin chule, nampi nangailutna jong chu nahin seitan. Hiche nangailutna chu amu a nam mipite ho jong hin, KNO president a hi ama hi kitung le ama hin ngailutna in gop khom diu ahi ti chu kinepna ani ding ahin. Hinla tuchan gei a hi vetna ahile eiho nam hi nam vangse ti diu ahi ipi ti ham eima le eima kidouna hin idimun gal inei tauvin hin gal inei jou a jong hi tua jong hi eiho le eiho kiseisetna, kidemtona, amipin lamkai jalou, lamkai le lamkai jong hiche aum jing nalai in. Hinge hiche lang chu isei ahile chun, atam cheh chen. Ahivanga tua nahin sei, GMFDI muna Pathen kouna, Hiche hi history a jong hi aumlou beh jong ahipon. Nan seisei le kalunga kilang chu, France te le England te gal a kihadal hiche a time hi kahe tapon history a Joan of Arc kiti nan het. Ama jong chu numei gal them jong hilou, ahilou le general jong hilou, itia peasant kiti le mo mi ahi. Pathen kouna o aja a, hiche dungjuia chu Pathen in hiche sei France ho chu gal lal kigo ta chu ahila chu. Hiche nu chun a military experience imacha jong neilou. Ama chun itiham Pathen kouna o chu ahin sei a, amite hon jong lampi dang aneilou phat na ahin jop jop mo le gal jona anei u ahin. Hiche tabang chu eiho jong hi Pathen kouna tua hi ahechen lou ho dinga hi, hinge, hiche kilepna ahilou le ajat jat nante. Athupeh hi kingai le hin lampi khat joh um inte, ilamkai paun atahsan ahile, ngailut le kilungtona, ngailut pan atahsan ahile, lamkai thupeh jo chu, hiche chun kiche jon le kiti chu, themkhat, keima kahung kigel, kahin sei sao jep tan. Hinla, napanlahna chu, kahin pahcha maman, nampi nangailutna le, hiche, itiham, Pathen nangailutna. Hinge, hiche le, themkhat tu i political situation a kilut le pu. Tu i political situation hi ichan gei hitam. Abangin asei le lamkai mitmo ahi tiuvin na. Abangin asei le mipi hon lamkai thu anit lou ahi tin. Lamkai dang dang hon kakihoupin. Adan hi government vang hin pi ding dola chu inei u ahitai. Ikilungkhat lou jeh u le eiho le eiho kikah hi kita to jing kei tabang khat. Chule ahiva nan sei, Pathen in ipi tah a gei uva hi, hiche hi eiho chihna thepna vang hi kimu lou ding dinmun tabang khat aum jing kei. Dia, dia. Hiche chungchang hi ipi, iti nan sei diam, mipi ho ikilungkhat ngai u ham, lamkai ho joh hi aki resign ngai ham, ahilou le ipi lampi hile aphapen dem. Pakai Pathen in asei chu, eiho hi, amasana kasei chu, gal lang chu bou kasei, agam thu chu kasei pon. Agam jong chu, nangho thum sanga len jo kapeh ding ahi ti chu. Ahile hiche chu mipi lah in lungtan. Ahile, ken jong kasei chu, hepa khut dia ahile, keiho thum sanga len jo neipeh diu le, Manasseh country neipeh diu hitam kati le, Manasseh country, Manasseh thua hung kai, kahoupi ahipoi tin, mipi jong in nuisan uvin. Ahile, ahung kit chun, dohnom in e tin, kadong kit in, hepa khut dia le state neipeh got u ham kati. State jong napeh pouvinge ti. Ahile, hoile ipi ding ta. Pakai Pathen koma chu ahile ipi ham hepa, mo ti jong umlou. Mi ama chu gin le, ahilou le ja. Thupi tah, Pathen ahi jeh chun, kimo ho ngam lou. Ahile, athum channa hungin asei tan aman. Tahsa kalhen, Israel te jong chu gamtep kana pe ahin. Nangho lhagao a kangailutna kacha kalhen, nangho jong gamtep kapeh ding nahiuve. Kal thum, three steps. Kal thum bou navan uve tiu ahi. Ahile hiche chu taona kimang in ahile hung kit phat le kal khat na jou tau. Akitao kit ahile hung kit phat le kal ni na jou tauve. Akit chun akal keh ati half step chu ni vei thum vei ham isei sauvin Michael in najopi tauve tin. Ahile hiti chun ahung kit chun nachop khup bon u ahitai ati tan ahi. Ahile chuta chu ichop khup ahile akit a hung phat le ipi diu hitam katiu le. Akit a hung hin, kapeh thei chu hin. Hijongle napeh leu, nakimo pao a leiset a hi, nalhagao mangthai ding kamudoh tai. Chuti ahi chu tun napeh pouving kate. Joshua gal bol laiya, Aijalon le Gibeon tuhtang pa chu kei kahi. Chomkhat katuhtang ding ahi. Atia ingasah u ahi. Ingasah u hi ipi anga ham hitai le. Eihon ipau Pathen ihung vil pau itahsan uva. Ama lungsetna ichan uva. Leiset seh seh ding hilou. Vangam geiya dinga. Ahuhhingna ichan uva. Gou inei theina diu hi Pakai Pathen agelkhoh pen ahi. Hia chu ahung sih le khun lhagao mangthai ho ngailutna thu asei jin, mitlhi longleu a thu asei ji ahi. Hiche eihon ihethem pouvin ahi. Hijeh chun tunia jong hi kasei nom chu. Kum 3 sunga Meitei gal chu Pakaiyin kachai tai tia chu. Jani vela latest a hung a hung chu. Kamipa nagalte hoiya um ta, ta me ta, um tapoi hepa kati ahi. Ajeh chu aman, eiho kiledoh na dinga, ama itahsan theina dinga, ipeh u gal chu, Meitei gal ahibou. Meitei gal chu kichai ahitai. Tua pa hi, Naga gal iti diu ham, ipi ti diu ham, hiche pa hi. Atahsan le hot, atahsan theina dinga, abol maimai ahibou nahi. Hiche ahi jeh chu tunia hi sopite ho. Gentheina ithoh ho, adang dang ho jong hin. Keiho lang kagenthei tauve, keiho lang kaboi tauve, neihung limsah pouve, tilou jong naum uvin. Pakai Pathen in ama nabel theina dinguva, nakhongainau, ahilou, nakounau, ahi jon ahi. Hijeh chun nikhat jong chun gollhang ho phep kahil chen in, Pakai Pathen itahsan diu ahi, nahung diu ahi kati le, hepa helicopter nin a neipo diu ahi, gari a neipo diu ahi atiuvin. Hiche chu ahipoi. Lam kihon laiya, Jangboi jong hunga, pastor khat ahunga, Pathen loupina hung mua, Pathen mi lungsetna chan u chu lem. Tunia jong chu lam kikha hita jeh chu TV a online a phat a cha taona toh thua kisih a, Pakai anga mitlhi longa natao uva ahile Pakai nalungset diu, Pakai in ibonchauva huhhingna loupi tah ichan diu chu me, kati ahi. Ahile, jani khat vin la chun Kuki Inpi ho hung kit in, a president pau lamkai in, kajing houpi chu, ahipoi, Kuki Inpi ho chun, keihon chamna thu kasei u le, ahethem lou atam in ahi. Kuki Inpi ho chepi chu, ichenkhompi ho koi le koi hijongle, abona chu kihethem ding, chamna neipi ding kiti ahi, atiuvin. Chamna neipou te, chamna kadeipoi kati khapoi. Chamna kidei ahi. Hijongle ibola gal um ham, eiho umsah ham. Meitei ten Tharmei a kona, munthia in kithi banga phai a kona in thi doh uva, in u ahal u, mi amumu, athao aman u, MLA pa geiya vo, jani jonga thipa chu, a driver pa pehna thao. Ahile, ama PA pa Meitei a, a Meitei pa jong nahin nom a le gangtah kijamdoh na ta asol doh. Hitobang chan geiya chu, acha vo cha dalai dal uva, isuhmang u. Hichan geiya chu kichepna inei u ahin. Hi, ichonloi jouse chu, eiho pat ahipon. Iti amaho koma chu ngaidam ithum diu ham. Amahon jong ngaidam ahung thum diu, ahung thum diu le, kingaidam thei vang hitapouve. Ajeh chu ikisuh, nanghon neibolnau, anasa behseh in. Akeu tol a numei ho nakai u. Abong alol natan u. Abong meiya nahal u. Akhut akeng natan u. Hichan geiya hi thucheng ahilchen jou ding aum tapoi. Ahiloule kilungsetna tho ding imacha aum thei tapoi. Chuti ahijeh a chu gamtum separate administration dinga ikiphalpi diu, chuta chu good neighbors aum diu phat ahitai. Kati chu Inpi ho koma chu. Gollhang hon jong koimacha gal akideipoi. Naga ho a jong hi tu chunga hi, litana jukham ni hung kinah mana, ajinga kicham dinga um chu. Ahi chu, asi keuva, eiho satna neiya, gam hi kelet ding ti maimai hi, Naga ho policy ahi, Tangkhul ho policy hi. Chuti ahi jeh chun, nam gollhang hon jong koima gal in akibol in, koima akiphindoh khapoi. 93 a kona IM hon ithao jong chu amaho bol ahin. Tu chunga Meitei ho bol jong amaho ahin. Tu chunga Naga group kipatna jong amaho pat bou ahibou. Eihon koimacha hi nang na ve tin koimacha kiphin khapoi. Hia chu nam ngailu ahiloule kitona dinga chu chenkhompi ho jol lele ding ahipon. Kitona dinga chu Pathen koma GMFDI a khun hung uva Pathen nahung tahsan diu chu alampi ahi, nahet theilou ham tuchan geiya. Hia chu kei toh a chu gal um tapoi hepa kati ahi. Ajeh chu Meitei gal chu ahi. Kasei bang chun, Pakai Pathen aseina pat chun, Biren aki resign in, PR achen, PR ni ve hi in, ahita hunga, Meitei hon attack ibol kha talou chu la. Tua um hi, neocha cha mun khat khat a um hi, Pathen in nangho, Pathen helou lai ho, Pathen tahsan louna mun a mun a holoi nakou nau ahi. Kagil kel le kadang achah uve, kel halatai natiuvin. Kaphuna nei kalungset nahi. Hijongle hiche maimai a kitho thei chu hipon ahi. Pathen mi lungset na tahsan uva le, chu ikitho khom nau ahin. Chule ikitho mona houbung thu jong kaseiyin. Pakai Pathen in ahil ta chu me. Nang hatna nabol jongle chun iman pang ponte ti ahi. Hijeh chun Pakai in eikou nau mun a hung soh kei le hen. Akitohsa hi jeng diu ahi jeh chun. Houbung ho jong hung uvin lang. Hokjo jong hung uvin lang. Civil society a lamkai jouse hung uvin lang. Pathen mi lungsetna hung chang leu chun, itobanga nom ding hitam, Pakai mi lungsetna hi. Tua kikhom chang khu. 1000 2000 hijongle vang. Kipah tah a Pakai Pathen kathangvah uva. Koima umna lam hephalou banga, kipah jing kahi uva ahi. Ajeh chu Pakai Pathen asei chu, itahsan ho. Asam jang jong, kitong khalou ding tina lai hi. Hijeh chun Pakai Pathen hi banga ingailut uva. Kidang tah a vil nau hi, sopi hon natahsan loi loi uva. Nahung loi loi diu hi katepna pipen ahi je. Kipa me pu, hinge, hiche na statement a kona chun stern decision kiti le political stand hi separation only solution ati na hitan na. Meitei ho toh i cheng khom thei tapouve, Meitei ho toh chen khom ding chu sei ta hih uvin. Tua, langkhat a hinge, Pathen kouna oi ja uva, hiche kouna chu i nit popo le hiche bou chu ahitai. Meitei ho toh vang le chen khom ding thu sei tapouvin tina langa chu ahitan na. I chen khom uva le as a good neighbor. Achom chom i hi diu ahitai, thakhat vang i hi thei tapouve. Hinge, mipi ho jong hin, athu hello kiti thu lamleng ho bou athe thang jiuvin. I lamkai ho ati le, hoilang, Kangpokpi lang, Sadar Hills lang hin tin hilang hijongle, lamkai ati le, Pu PS hung hi jing ahitan. Totnopna nei uvin, ipi na sei uvin, Meitei ho koma i kijoh mang u ahitai pou ati uvin. Hiche thu lamleng ho bou asei jiuvin, ahivanga tua nangma kona, na o a kona kijadoh. Separation vang hi, hiche, it's a must. Separation hi i mu teitei diu ahi. Meitei ho toh i chen khom jongle, gamgi nei a chen khom ding ti chu tua nan phondoh ahitan. Hiche dinga chu hinge, him le thal in jong i nei uve, i pang thei uve, hinla, him le thal a hi, tu masang chun Colonel pu, retired Colonel pu toh kana kihouvin. Ama hin jong logical ahitai na pu hiche. I gal u dinmun hi, ajo chun jong nangman nan seiyin, alamdang mama in hiche gal hi. Naga gal a chun, Naga kiti lai lai mani Meitei a, hiche asang langin na thi uve. Amaho chu akigong nauve ma, tu chunga Meitei ho kigot tabang hilou chu. Meitei ho sanga akigot nau chu ahoi a na hoimo ti di chu. Hichu, hichu. Ele tu chunga hi asang a soma i thi thei u ja, ahivanga i hung, eiho jon, a Meitei ho jo i tha uva, phai sunga um ho jong chu lamdang tah a ngailutna, amaho chun tha ding mong mong a koi u ta jeh vang lamdang tah a ngailutna jal a in sol doh u. Ami hi, gal, hiche phai sunga thuboi lai thi ho chu 60, 70 vel ana hi na, adang ho chu le gal mun a thi, gal mun a jong chu tam behseh lou hin. Ahi ding dan dol tan, logically speaking in kisei le, Colonel pu toh kana kihou dan chun, mi a thal le, thal changa jong ijat in kigong jongle, mi amaho, ajo chun na sei ta state le, center toh pangkhom chu eiho tit ahi tapon. Pathen in i panpi jiu a lamdang tah a hiche gal hi kisat hin. Hichu i haimil tauvin tu hin. Iti ham eiho hat jeh a i bol thei dan uvin i gel tauvin. Hiche vang hi themkhat chingthei tah in geldoh mo tin hinge. Lamkai ho i oimo mo sang chun lamkai khat in lampi anei a, lamkai khat in thu apeh a le hiche vang chu kijui le. Hichu ahin. Hinge tua hichu i sei le themkhat ga kisei be le, phat masang jep chun, Colonel pu toh chun kana kihouvin, i gal u hi nam khat bou hile hin, thu khat i ding hin, apanpi, hiche gal laitah, 2023 laitah chu Centre Force hon jong chun, kibol khel le, eiho kap ding le a, i mi sa atamjo athi ho, kiti le volunteer jong koi jong le, atamjo ho hi Centre Force hon ana kap jiu dan in, tua thu hung kile ja ja le, tua hilai a Mamang Leikai hin adang dang ho jong le. Ele hichu i gel a le, ina bol khel lou a le chun, gal nam khat bou i kap lou diu, center toh i kap tha diu dinmun ana um in. Logically thinking a chu ama defensive is the best option. Ahivanga gal chu amahon in dalkhum talou a le, ipi dinga kijam jam tham le kap ding chu me ana tin. Hiche chungchang a hin, ahelou khat le ni chun gal abol ngam pouve ti chu, a situation helou, a dinmun helou chun gal abol ngam pouve ti chu, aja ja na sei jong ana um in. Hinla, nang het dan hin themkhat hiche chungchang nin seipeh thei diu em pu? Hinge kipa um tah chu, Pakai Pathen gal bol, gal i satpi dan u hi, ahet lou e mipi ho hin. Hijeh chun, hilang misa jong chun khatvei tax kum ijat dong uva, ahile nikhat nini beh gal kapna ding jong nanei lou chu ipi ham. Ahilou le boxing arena lut khat chun, boxing chu sulou a defense seh seh kibol a le iti gal ajo dem ti ahi. Ahile hiche hi kidang tah ahi, Pathen in eiho dinga gal asatna hi ahet thei lou jeh u chu. Ajeh chu Meitei ho hi UNLF, PREPAK, PLA, EPP, KYKL som val um u chu. Chuho chu eiho masang a ana kipan u tah chu. Meithal meichang tamtah nei u ahitai. Hiche ko chu louvin, State Armour a meithal 6000 lang aladoh uve kitia, meichang lakh li lakh nga lang jao te dia. Ahi chu min mangcha eiho i kap u chu. Ahivanga hoilai a lolhing uvam kati. Mun khat chang a lolhing lou chu. Hinge, jani nung chun kadong in ahi. I loi ho, gollhang ho jah jong. Ahile, sotna meithal i neilou, meichang i neilou dan u hi, kagel gel ahile, Pathen plan ahi bouve, kati ta chu ka gollhang ho koma. Meichang ana nei van nang le van, eiho i kisot, i kap diu, eihon i kap popo a le khan loi, meichang guju a bahsah diu, eihon i tha chai diu. I mite jong bit lou ding ahi kati le. Unified Command ban German asei chu, heu ati chan ahi. Tua kanei jat kanei le tai kaban kul. Gollhang, apheng chang a kagol ding, kakapsah ding chu la, ati. Hiche chu. Eiho tun phapi ana nei van ana kap le van. Meitei ho chun amaho i gollhang ho sese i kap chaipi ding u, abana hung lung a. Mipi jouse chu tha chai diu, program u chu kichai di chu. Hiche chu ahe jeh a van Pathen eiho in mavil uva. Agalsat lamkai ding teni, Koubru le Shiva hena. Chuta chu amani ana sei chu la. Ni ni sunga na gam u kachai diu ahi, ni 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 thum sunga katha chai got u ahi, ti chu. Van Pathen na kihou khah u, na vang apha behseh na man. Hita chu nabol thei lou dia ta ihen uva, ta chu na kakiphun diu, na natoh diu, ta hung seisa. Ahung sei toh kilhon a chu Pakai Pathen in ikivetna diu lampi tamtah iseipeh uva, hiche dungjuia chu bou ibit u chu. Ahile hiche dungjuia chu ibit uva, Pakai Pathen lungset jal a chu honbit ihiu a. Hia chu ningkum a hung a chu kei koma chu asei chu la. Na gal masanga najam lou dia kati, najam kham. Hepa kajam poi. Inchi khat jong nanung chon lou dia kati, nanung chon a, kanung chon kha poi hepa kati chu la. Ahile aman asei kit chu. Na galmite na gollhang ho 100 la, adang nungsol na 10 sese pansa jongle chun ima thu ti ponte. Ajeh chu nang sepai sang kei sepai atam jo ati chu. Hichu chu answer chu. Kei front line a kache lou chu, hijongle Pakai Pathen. Hi koma hi, nang na front line. Na galsat na ding mun ahi, na politics bolna ding mun ahi, koma hi ati jeh chu. Ama kangansei chu. Aman eibolpeh u chu kati. Meitei gal chu ja chu iti. Meitei tua amaho Laibi, Laiba ti ho loi jong khun. Kukite Pathen ahat behseh. Kajou jou pouve, imachang kathum doh jou pouve. Sat sat da tauve nati uva. Meitei mipi jong khu akigot got vang uva khu. Koimacha eiho masanga hung ngapcha lou chu. Hiche chu eiho hat jeh, nasat jeh, hoilam khat kikaptona chu, nasatah ihat jeh uva chu, kicha hilou pi chu. Van Pathen chu tutu pan jeng eiho dinga. Hia chu asei chu Pa Pathen in. Na galteu hi, nangho dinga, humpi tabang, nangho jucha tabang nahi uve. Hijongle ken nangho joh hi humpi, keipi kahisa, amaho chu jucha banga kakoi ahi, ati a. Hia chu mite ho jong ahet theina ding kati a. Thu kasei jeh le, neocha cha chetan jeh uva, gamtin abol jeh uva, kum ni lang thu kasei lou ta chu. Ahinla, ahet them teitei na diu ta la kabol a, phachompi. La ho khu, ahilchetna Pakai kathangvahna le imite ho hilna kabol chu. Relief camp la kasem khat, mangcha khat, Tracy jong asa. Hicha jong khu ipi kasem. Tangkhul gal chun, imacha relief camp jong anam poi. Chutobang a chu athu ho chu genthei a, hoilai lai bel thei thei bel uve. Tu chunga Pakai Pathen relief camp ibol, ipe uva, neh le chah ipe uva, sil le chen ipe uva, iven u chu. Hiche chu Pathen gon ahi jeh chu hiche chu um ahi chu, provision chu um ahi chu. Eiho bol, eihon gal um ding kihe phal lou chu. Eihon ipi bol diu vang. Hia chu hiche loi jouse hi Pathen gon ahi, hia chu relief camp a chu gamsa lunghei, lunggel theilou banga chu namo um ham. Tu beh hi nakhah doh phat u hilou ham, relief camp a um ho kati nei chu. Hia chu amaho jong hinge, relief camp a um ho um lou diu. Ahilou le Aizawl la, Shillong la, Guwahati la, Delhi la kisel phat hitalou chu, hung diu hilai, ikhopi uva hi. Hilama ibit u ta chu Pakai Pathen eilungset u ahi. Hichea joh ipan uva, igam u hi ikivettup diu. Pakai Pathen in igam u hi apeh ding koncha hita chu. Avel vel a apeh nom ahitai. Ahinla eimi ho hin Pa Pathen ingailu pau joh itahsan pouvin. Ipi bol thei um ham tin, tun jong lamkai ho tampin Naga ho koma chamthu sei ding, Meitei ho koma chamthu sei ding. Ahipoi, chamthu sei ding chu Pakai Pathen kom bou chu. Pakai Pathen ibel uva ahile, Pakai Pathen adang chu isuhtupi diu ahi. Hinge Mizoram te jong panlahsah a, Naga ho koma thu seisah ding, even Christian che che hiuvin ti hi. Agel thupi le jeng uvin. Amaho thilpha bol jong chu mo nuisat ding chu ahi deh pon hijongle. Pakai Pathen kom bou chu. Hichea chu thum vei kakou, KCLF ho hi. Thum vei jan kakou uva cha hi. Ni vei kahoupi a chunga khat vei. Phatcha kahoupi uva ahile. Amahon asei u chu. Tahsan kibang lou, tahsanna kibah lou jeh a kahung lou e. Ahile iti kibang poi iti nati thei ham. Akibang poi nati u le phai, nagao nu hin kia uvin lang, hung uvin lang. Pakai thuphon nam ni le adang se kasol doh ding nanghon navel kol uva. Doh thei thei nadoh diu ahi. Nangho theologian nahiuvin, Bible a chu ipi lom lom chu tahsan ding ahi a. Nahung doh ding u. Adih ahile, ajing a pat a thakhat a ihou khom diu chu men. Adih poi nati le nakipodoh diu ahi, evangelist nu jong aphal nahi. Kati chu. Ajeh chu, nahet ding u chu. Hilai khu gaothu jong kisei lou. Mang jong jao lou. Ahilou le, Naga ho, adang dang ho bang, chi ta kithing ho jong um lou. Thengsel a, hijong chu eiham a kihou nalai. Eiham thengsel a kihou a. Lamkai ho, lamkai ho mo so koma chu. Nei tahsan lou le ka deh pang hin tham ven. Tia test sa got nalai. Chule mong mong in siong chu na nga chat lou ahi jong le. Guhthim in mass in kitum in lang. Tarik 8 jan chu hi. Jingkah lang jan. Mass in kitum in pon lukhu in kikhu in lang. Hung kisel lang mipi la hung ngai mong mong in. Ipi thusei sei mong mong am. Inam vana koi ipi thusei sei am. Sei lou ahi. Chule mun khu iti. Koubru le Shiva ho chu nai le. Agal bol diu melse tah ahi jeh chu. Ikikin thei nei hung sei mai mai bou in. Mi 2023 kile gam tah hung talou ahi. Ahile tua chu amaho na kichat nalai diu thu jong aumpon. Chule amaho kiphone na amaho lamkai na hen tiu ahile. Hilai a khu evangelist tenin kau le doi ho. Jesu min in pot in ati le pot khu iti um thei ham. Hiche seh seh chu proof chu me Jesu min choiat na mun Pakai Jesu min kipah puna Pakai Jesu natohna mun hiti chu Jesu la. Anoiya every Saturday si le counseling um a. Mi 20,000 val counseling a jao ahi tan. Chule evangelist teni kon, ani sia khu mi 30, 40 ataopi lhon. Natna jat chom chom nei, jat jat dam a. Kau le doi in asuhchat vei ho jouse dam a. Chutobang a chu, ipi a jantra, ipi a, ipi a kisun ho jong khu bucket khat dimset ahi tan. Hitobang tah Pathen in loupi tah kiphonna. Ngailutna jal a, anatohna itin hethei lou ham. Among nasei le mi business bolna na kakithopi ve ti loi jong na um ve. Imacha business, koimacha nabol lou, bol mala, va khu ka neh kang got nalai u ahi. Hijongle theida tah sanga, ajeh chu amaho khu, tibukim lou ho jong. Ngailutna neitah a khohsah a, jana, ato sopi a, bu, ba a, ita chu kimangcha hi jiu hun. Mipi jong angailu uvin. Hiche a chu Pathen jong alhen hi chu men. Nanghon sei leu chun, keiho, KBC te, ECA te, KCC te, keiho houin na pon hung kiphong lou. Nati mai thei uve. KCC ho hung a kiphong le, KBA, KBC hung na che lou diu, KCC hung na che lou, adang dang jong koima hung talou ding. Ajeh chu denomination chom chom ahi ta jin. Hikoma khu abon a mi jouse kikhom, denomination kisei lou. Khatvei hi Judaism ho nungah khat, kaobop khat ahin pouvin. Jesu min a vang natao lou ding, tin ahile. Evangelist nun, Jesu min tailou nanga katao, ken koima kasudam ngai poi, kasudam thei poi. Ati ban. Anunga nu la peng di kigu ta. Athi ding kho pa chun, ahile taopi tan ati. Cha chu Jesu min a taopi a. Jesu Christa min a lhagao po chu anodoh pi phat chun. Amahon kidang asauvin. Pakai Jesu chu atahsan akiben ahi. Hitobang chu ahin. Nangho gel a, gel dou thei ahilou le seisetna kichai thei. Ahi nai sai pon. Hia chu gangtah a ganga ganga nan, nahung uva nabel uva. Tu phat um pen a hi Pakai Jesu koma ngaidam nathum uva. Ahuhhingna hi nachan uva ahile. Chutobang a chu i nam u hi semchai sai jing ahi. Hou lamkai uva sese nahung uva ahile hou khat hi jing u. Ahilou le, haosa ho jousen nang MLA ho nang koi nang jongle, MLA ho jong tulai a jan jan in vote hol a che pan tai ti kajan, kanui jan ahi. MLA na ipi lam jouse a ilolhinna diu chu Pakai Pathen ahi. Pakai Pathen in vang iboh uva le ijakai chan diu ahi. Hia chu Pakai Pathen in alungset ichan theina diuva tamtah sei khula. Tu chunga gal a amang nei le gou mang ho jong itahsan hi koma itahsan a in bel u. Ajat sagi a phatthei kaboh ding ahi. Acha atute khang 80 a phatthei kaboh ding ahi. Vana jong hinna lekhabu a min kisun ding. Vana jong chanvou kapeh ding ahi ti khula. Ahile, ipi pentah chu isuhto uva. Tahsan lou hen nang hijongle thi bebe um le pha. Ahilou le, kei ham koi ham khat, GMFDI lamkai ho thusei ho khu beh khu ngai uvin lang. Thu kiphong ho khu ana sim uvin lang, evangelist teni thusei ho beh khu ana ngai leu chun. Phachom ahi. A keiho thusei jouse nan dem kit uvin. Keiho nei dem u hilou, Pathen nadem u ahi, kihen uvin. Jing nikho le nei noimo thei lou diu ahi. Tunia jong ibola hangsan tah a kasem. Pakai Pathen in na nam mite a lhagao na ngailut ding doh la hi ati jeh a chu. Henge. Nahon jong na hetdoh uva. GMFDI a kimo khop mai mai. Hiche tibu kimlou ho mai mai kiboipi ahipon. Ei le ei kiboipi ahin. I nam u kiboipi ahin. Among mong a GMFDI a khu taona kimang khu ngai uvin. I nam u dam theina ding, gam i mu theina ding, separate administration ding. Ahile, eiho jouse i damna ding u, gal bol ho ahatna diu, ti Burma langa ho dong kitao, Chittagong Hill Tract ho ding ong kitao. Hitia chu eiho nam sunga akidalham le hela boncha i lolhin theina diu taona kimang ahin. A GMFDI a che ho loi, abang pastor nan gih nalai uvin. Abang haosa nan gih kit uvin. Hiche na bol son uva le. Ken jong pan kan lah mai thei ahi. Pakai Pathen douna hi chu na kihet diu ngai chu. Hitabang a kibol ngai pon ahi. Na hetthem lou va jong le kihil uvin lang thu kisei ho hi. Guhthim in hung ngai uvin lang. Chuti a nang le manna ding khat cha um lou ahi. Vangbohna ding simsen lou um ahi. Hijeh chun ka nam mite hon na gel khel lou ding u. GMFDI muna kholhang kisam jouse hi kitup tah a na ngai ding u. Ajeh chu tunia na hetthem lou va na tahsan lou va ahile. Nam khat hijong le hen, chi khat hijong le hen, van gam gei a i kikhen diu ahitai ti na sumil lou diu angai ahi. Kilungkhatna vang hi ipi lampang hijong le kilungto tah a, kithut ngei, kilungkhat a pankhom vang chu apoimo momo chule, henge nan sei jong chu adih e, logic tah in kisei le, them le thal a gal a kibol phat le, henge nam sepai nei nau, nam sepai in ajot lut, adal lut ding dol ahi. Them le thal a min gal bol ta a, langkhat a eiho, kisei le, thal neilou be, khat pa chu ga mol hailut jong le, imacha lou be a ga thi ding ahi. Hiche nam sepai ho, nam langa, lam, them le thal a hi phat le, amaho chu ga lut nauva hiche gal chu akap u ahin. Eiho chunga chu langkhat a gal a kipat chun, i ginchat lou toh bang pon ahivanga, aum sunsun chun hangsan tah a kap jiu a ana tin jou ahi. Ele, hiche hi ahile, lhagao lang thil ahi phat le seisei ngai lou a, lhagao langa, alen ho kiti le, Reverend inei uvin, Pastor nei uvin, ahilou le, adang dang, amaho joh chun, aga che, aga suhchet u chu logical pen ahin na. Amaho gal mu nei tan. Adih poi ti jong le lhagao gal chu amahon aga sat diu ahin. Gal a kona dem kiti vang hi, hiche hi, Pu, nangin 93, 94 a pasal na suhto kibol chu kilungto lou dan chu, kidem to na na, kimusit to na hat. Tua kum khat kum ni bou pon, hiche, masa pasal hung hiche nangman jong nan kitackle pi jing kei hin. Chule, henge, tuchung gal a hi themkhat, gal chungchang nan sei tan. Gideon Bible a khu isim a ahile, Gideon jong khu 32000 lah a kona chu 300 bou koisah chu Pathen. Ajeh chu gal chu ajosah ding chu Pathen in ahe. Ahivanga gal chu ajo chu amihing a kona hilou a, Pathen in ajosah ti chu aseisah nom ahi. Hiche tabanga chu eiho jong hi, eiho mihem hina a gal in jo kigot u le vang chun ijo thei u dinmun ahipon. Pathen in eijosah diu ahin, ahivanga hiche gal chu ijo a Pathen ihaimil kit uva le eiho dinga chu lhuhna hung hi kit ding ahi. Hiche nan sei chun, henge, kei jong kitilkhouna kalan chu thu tamtah kahin het ben. Igal u hi abnormal kiti le gal dang toh kilou lou ahin. Kisei le isopiteu Burma lah a kikap to khu iheuvin. Mi bol in jong kibol pouvin, amat ho jong khu, itiham, mi asang aja thi u ahitai na. Eiho chu hiche tabang chun gal a hin asang aja in ithi nai pouve henge. Aja chun, aja chu ilhing nauve, ahivanga asang chu ahipon. Athi ho jong chu kisei le, accident kiti le, khat ham, ithil po, itiham, eima le eima kibolkhelna thi jong aum uvin chule, isei ma bou in galmi hilou a, Center Force a kona. Eiho in le no jia ithang chu aum uvin na. Hichu, henge, hiche jong chu themkhat in sei tauvin. Chule eiho a relief thu nasei jong chu Pathen in thil jouse agon dan chang chu kahin hechen in. Na lekha Manasseh Doubly Blessed chu kana sim in na. Itin kisei le Pathen in jong masanga pasal ana houpi ding ahin. Manasseh nana ha buipi in. Ipi dinga buipi ham, midang ho khun totnopna po nanei uvin, Manasseh bou buipi ding nuisat nuisat nei uvin. Ahivang tuchung gal a hi a result in mu tau chu. Khasi ho, Garo ho, masanga chu Kuki ho hi koi nahiu ham jong ati lou diu. Tuchung Manasseh a khu isim uva le in hepi u chu, sympathy anei u chu. Relief chu amaho kona lampi, Lampi khat kum 20, 30 masa lampi khat nana sem chu tua hi hung lolhing. Pathen in na mapui na hin tin na pu. Hiche jong chu nan sei le ahi e. Pathen in jong ngailutna na nei jeh a, lhagao ngailutna na nei jeh a chu tahsa lama jong na mite hi kisuhtum in an ti dinga chu nana mapui hin tin. Na step ho jouse jong maban jong Pathen in na mangcha jing in tin. Henge, tua abana thudoh ka nei nom chu ahile, nam sung hi lamkai kimitmosah hi nam sunga hin alhangpia eiho, eimi ho dih dih kiti le atamin. Ipi khat kibol jongle lamkai chu seiset teitei ding, lamkai natoh chu oimo teitei ding. Hiche jeh a chu Kuki Inpi bou hilou a tua hi gal masang chan a chu ITLF in kiphudoh uva, KZC bol kit a, Zo United bol, tamtah bol, ei bang a hiche jong chu ki-oi kit lou chu, kiseiset thotho. Ele, aboina hi lamkai hitalou chu. A mipi ho joh hita chu, mipi ho hin na, lamkai hi kitosot theilou tina ti, tina langa um ta chu. Tua ang hin nang case a hin kive le, alhangpia chu henge, nama chun KNO um in UPF um in na, kholangkai chu, iti sei dam, nang sei jongle chun kholangkai hon anoppi lou ahile, achunga tha na nei be lou chu. Ema kholanga ho khu, bolgimna, suhgimna achan phat le, PS in ipi abol ham hung kiti pei pei jo. Hiche lamkai kioimona pa hi isei u hin na. Iti ham, Kuki ahilou le, eimi akiti phat le, agam gam in akihom tal deh jiuvin. Gam, nang gam chu hoiche ham iti le, asei thei lou ding ajeh chu. Keima gam, keima gam ati diu hin lamkai jousen. Ahivanga thu ahung boi phat le, minsetna hi phat le, PS in ipi abol ham hung kiti pei pei ji hin na. Hiche i kikah uva hiche kilungto louna, hiche i sei theina ho hi, lamkai i ja lou le i kilungto lou jiu hi ti taute. Hiche kilungto na ho hi, tu jong chu nan sei dan themkhat, akilungto theina dinga, i thilbol diu chu Pathen a thakhat a i din ngai u ti chu na. Hiche, hichu hi nan, chule, mipi ho jong hi themkhat amaho hin atoh ding chu ipi ham, hiche themkhat in seipeh leu chun ajeh chu lam hita chu amahon lamkai a oimo uva ahile, lamkai sei jouse chu ajui uva, ajui jou phat le a oimo le chun thukhat ahin na. Thu KNO min in, thil jong nana son PR ho, kani bol lou diu, ei tai nana ti nei va tua jong hi kihe hi la mi jat in abol ahi chi, lamkai thu angai lou tau chu. Hichu amahon sei kit le, anoi a ho chu ta tamcha um nante, anoi a ipi ham le lamkai thu kingai lou hin. Mipi ho hin, gamtum, ahilou le, Pathen lunglam chu, Pathen in jong kilungkhat ding chu i dei u ahin. Mipi ho hin ipi kibol le hin, nam a dinga ong, gam a dinga ong chule Pathen lunglam hi dam, hichu themkhat hichu nin seipeh be thei kit dem, lamkai oimo bouseh hilou in na. I mipite ho, hen nang hijongle, lamkai ho hijongle, ho lamkai hi hen nang, ho hen nang, CSO lamkai ho hi hen nang, mipi hijongle, Pathen a kouna chu, GMFDI mun khu chu. Ajeh chu hilai mun khu, akisei le hethei hi uva. Leiset chunga revival mun tamtah ana um chu. Pakai Jesu jong chun asei chu, seijui ho koma Jerusalem dalha hih uvin ati. Ahile, akaltou jou, ni 50 lhin a Pentecost um a, chua khu lhagao a dim u ta chu. Chua kona chu. Gamtin, chidang namdang gam geiya chia, kha, Thomas Dede chu India, South India hung thi chu. Tabanga chu Pathen thu hi ngamtah sei a. Hiai Pathen in, achate hi amun mun a phat phat le hin. Hiche revival hi alhun sah ji chu. Hiche revival alhun phat le khun. Mihem ho khun chonset ahi khu akihet uva. Hi ma kisun banga chu phat le Pathen abel uva. Jesu Christa huhhingna nei jiu chu. Hitia thu hitia kithe ji ji a. Ahile tu chunga hi ahile. Hiche revival ho lah a chu api chu. Amasa kisei ho chu ipi ham. Jesu Christa huhhingna nei diu seh seh kisei chu. Tu chunga hi leiset a jong gam inei diu Pathen in itun ding u, vangam a jong Pathen in acha ailhen u. Chule anam jong chu nam maimai hilouva. Ajeh chu Israel te kahung lai chun ina sang pouve ti chu. Ana sa damlou, asudam a, milcho elbai sudam a, bolmo kidang apha adamsah a, gamtin abol vanga chu. Beelzebul ahi, Beelzebul lengpa natoh ahi, Sabbath dunga mi asudam jong chu aphunpi uva. Ama hi na ngailutna avil chu hethei himhim lou chu. Hia chu ajo jona chu. Jerusalem chu gal a kon a kap a cham hi chu na, O he Jerusalem, na kivil lai nikho hi kihet tave le chun tun la na hepon. Api na note adalhah banga nangho hi sagoh kiva na kidalhah be diu nikho anai tai ta. Atah ba 70 AD a chu General Titus, Rome General pa hung a abon a Jerusalem kulpi asuhchim uva, Jerusalem houin jong aveichim uva, abon a Pakai Jesu sei banga song khat chunga khat kise thei um talou, ati chu. Ajeh chu Jerusalem a song ho ikhat chu sana kiloi e ti chu. Chea chu song ho chu akhet lhah uva sana chu kilu. Hiche lama song khat chunga khat kise thei um talou va, abon a chu akilhai nau ahi kiti chu. Hitia chu Israel te jong chu hamsetna ana chang a. Chule hitabanga chu amaho hin Pakai Pathen in avil nei asan talou jeh a chu, lhamonsah kahin solpeh ding ati pa chu asei chu khat vang chu. Israel te chunga chu um kha talou chu. Chule adeh deh a khat, atam thi dan u chu Hitler khang a adeh deh a chu 6 million. 6 million athiu chu igel a le 6 million chu Manipur a mi jouse, Nagaland a mi jouse, Mizoram a mi jouse hi 6 million lang chu 50 something hi diu chu. Hitabang kithat chai chu. Lakh 60. Lakh 60 kithat chai chu mo thu ilou chu. Hitabang a chu Pathen in khat, ipi apai u ta chu. Hijeh chu tu khang a hi, hiche revival deu cha cha ho chu hilou va. Pakai Pathen direct a acha ilhen uva. Amaho chu tahsa kalhen ahi, nangho hi lhagao a kalhen nahi uve ti chu na. Hijeh chu amaho hi tahsa kalhen jeh u chun, Egypt a kona kapuidoh chu, kei dingin abai joi. Ajeh chu tahsa, ajeh a thisa, amansa, amol apohkehsa, gulse achuhsa, tamtah chu la na. Ahivanga tu chunga hi Imphal a kona eiho eipuidoh dan u hi lhagao a ahi jeh chu. Ve le hen. Houbung lamkai ho chu hapta thum an teppi chu khat pi chu. Hichang chu nom chom lou u. Alha teppi a nga tuchan gei a hitabang a hi i ngah u chu. Hiche ho chu vet na hile, Pakai Pathen hin, eiho ilhen uva, eiho hi lolhing tah dinga ilhen u hi, Israel te mitmo jeh a eiho ilhen uva, eiho hi. Hitabang a chu revival la jong chu, tu chunga api ti thei ta chu. Ajeh chu direct a Pathen hunga, hung houlim ta chu. Janhi deh deh a chu, mitheng Paul kisan an pui a, mitheng Paul jong asei chu la. Nangho nam hi nam vangphat nahi uva hi, hitabang a nam vangphat na kahethei poi. Kikhol jong le kahethei ponte, i pau in iti dan a hibang a nangailut u ham. Ahin lai a Pakai oja hi, keiho nam sunga kei kachang kha hin. Ken bou kana ja ahi ti chu. Nangho vang napheng chang uva tunia Pakai o naja u ahitai. Navangpha behseh u nahi. Hiche lhagao Pathen thu hi chu men. Ka lekha suna kana jaosa chu me. Lhagao khang ahi. Kati ahin. Iti nahet thei lou ham. I oimo nalai u ho. Hitabang ahi jeh a chu tunia Pathen helou ho hi. Pathen tahsan thei lou ho hi. Iti vang a vangse hita u ham. Ka vetdoh lai hi. Leiset chunga Pathen hi banga thil kidang nisa la tha asem hoi hoi. Amu jeh uva mi jouse hin Pathen hetai, Pathen chom chom a kisem chu. Kukite vangin Pathen ihet u, amin ihet u. Teto khat na chu Yahweh Pathen ahi ti Judaism lang ho khun. Ahilou le Elohim, El Shaddai ti, amin jouse ihet soh kei u, tahsa tah khu. Hia chu houbung ho jong hi tahsa tah hi bol thei thei ibol uva, houin sang sang kisa uva, ilamkaina ho kavetna kai le. Pathen chu lhagao ahi ti pa ihet lou chu. Tahsa kivaipohna lang a ilah uva. Hia chu hou lamkai sang tah tah ho jong khun lhagao Pathen toh kijopmatna neilou jeh uva khu. Lhagao a hung kiphon hi phat nai. Kuki hou lamkai hon lhagao Pathen ahet thei lou ahi. Ijeh inem nasumil lou diu ahi. Mipi hon. Ka lamkai pa, ka Reverend pan jong apom poi. Na Reverend pa Pathen a huhhingna neilou chu. Ipi hoilang apom ding. Hijeh chun nang beh chun nalungset. Pakai nangailu, nanga jing pa koma chun hung le chun. Mi vangpha pa nahi di chu. Hia chu hitabang a chu. Pakai bel soh kei leu hen. Kijana jong, kingailutna jong hung pung ding. Tua chu, atil a bul a pat na chu, Pakai Pathen in, mi lungtah te nahi uve ti banga chu, mi lungtah te koima hol le kilou te hiu chu. Hiche jeh a chu, kisot to, kitop to jong umlou, lamkai gitna jong umlou. Ahile, Vipin adam lai na nasin, houbung lamkai hon. Thingnoi ho khat hiuvin, khat hiuvin, Vipin in. Nangho hinna thu, lhagao sohchatna thu, vangam thu choi, Bible choi, von nakipumkhat thei lou a le. Keiho thina choi. Kithana thei thil choi, meithal choi, iti kipumkhat dan isei kun kei ham. Ati chu kagel le. Ti ahi chu. Hia chu, henge tahsa tah chun kei bol thei thei kana bol e. Hilai kahung lhun a chu Churachandpur town sunga jong. Loi le gol hung lut lou lai ho KNO. Keima tah kache a kajol a. Phailen a kache a, hoiya kache a kakou khom uva. Khana kimkhom chu. Kingailu ahi. Kipa um kasan. Hijongle hiche bol u chu. Tahsa tah a kibol ahin. Pa Pathen in nikhat ahung a, eiholimpi chu kagel jachat um kasan. Nangma tah in, natahsa tah a nabol ho chu, nalolhing jongle, ipi aga um dem na, ipi apang dem. Tuna nataona kasan jeh a, tuna kin kabolpi, kakithopi nahi. Iti chu, akidan dan chu. Chule, keima tah in jong, tuchung chirup vantil hunga hilna chu, kaphatchompi chu. Ajeh chu namite lhagao hinkho diu nangailut ding dol ahi. Hinge, ajeh chu amasa chu kei kalhanna hi, alhagao, nalhagao nangailut jeh uva kalhan ahi. Hiche chu kalunglam ahi. Saul chun, kalung jong aholna hijongle, alhagao, lhagao a ngailutna jom lou jeh a, David joh kalhan ahi, ati chu. Ahile tu chunga kasei pen chu, alhagao nangailut ding dol ahi, ati phat na hi. Tuna interview bol toh kilhon ahi. Tuchung Pathen hung ding chu. Group jouse a kathot ta chu. Sona chu kathot nom lou chu. Abong holoi chu, ipi, ijou kisei dem. Atahsan, hijat ve kila tuya tahsan theilou chu ta. Ilungthim sidoh ta chu. Na, amchan dan chu. Iloinu hoi, hoinu holoi jong chu kakou nom lou ta chu, ati ta chu. Ahivanga chu. Hiche Pakai Pathen, inam u pumpi ngailutna eikou ahibouve ti kalungthim a kathah gel gin intin. Hitoh kilhon a, kei lungneo thei kahipoi na. Kasei ding hita. Khulang a iloi ho, Simtong bung kiloi khom ho chu. Hile ta kahil hi chu. Amaho chun, inuiset nalai uvin. Ahilou le lang group tamtah ho jong chun. Hijongle kasei teitei ni chu. Hiche kipel theilou, kikhel theilou, Pathen vaihop phat lhing go hita chu. Hia tuna ithusei u hi asan uva ahile, mi vangpha. Asan lou ahile, mi vangse. Imacha ama, abol be thei ding um talou hi chu. Pathen mi lungsetna hung sunga, mitheng Paul jong ihil bang uva chu, ikipehlut loi loi diu ngai chu. Chuti ahi jeh chu, i-u te chu, isei banga chu. Ibola ikitoh lou, ibola ikidop to lou ham. Mi lungtat te, mi kiletsah te, koima umna lam hepha lou, chang tum cheh chu. Kiletsah ihi jeh uva hi, ipi lamkai thu kingai lou, ithu thu hi u chu. Hiche chun, Pathen a igamlat u avetsah bou chu. Ahin Pakai Pathen, tahsan sohkei le ven. Khat hi sohkei diu bou chu, ikingailut sohkei diu ahi. Hijeh chu tuni nikho hi. Nam mite koma kasei nom chu, henge Pakai Pathen tahsan u tiuvin. Leiset a hung sopi hiuvin Pathen in, adeh deh u nam ilhen u. Nanam u kalhen e ti chu. Nikhat na ding dia chu, loi hon adoh chu. Vantil khat chu. Kei hin, Chin jong, Mizo jong atin, koi koi ham, tu chunga, nangho nam bou. Ati chu kati. Hijeh chun inam u hi Pathen ilai lau, ingailut dan u kidang. Leiset chung pumpia, eiho sanga ngailut nam pon. Bible a, hitobang kisun poi tin. Pathen asei chu la, kathemgao ho le Bible a nasun lang leng. Namdang hon na engset diu, na thangthip diu, na sugenthei diu, kahet jeh a kasun lou ahi, kasei lou ahi, ati ahi. Hijeh chun pastor khat jong idong in. Kei jong kasei chu. Meitei gal um ding chu Bible a kisun mong mong. Kati le amahon sei ding ahepon. Ahitobang chu ahin. Hijeh a tu chunga hi. Chun ding kichu ngailou. Kiletsah Pathen chu ideh a chu aphachom ding hilou chu. Hijeh a chu Pathen mi lungsetna chu ibel sohkei uva ahile. Mi vangphat te, mi hamphat te, Pathen lhen te, Pathen kithopi ding te, leiset a jong vangam a jong Pathen het hitauve ti hi kasei nom ahi. Kipa um e pu, henge, phat jong hung sot thim tan. Thudoh hi achaina lang mano tau tin. Mipi kilungkhatna ding hi, hiche topic mangcha tuni kihou hin, thil tamtah kihet ben. Henge, lampi jat chom chom nante tahsa lama. Ahivanga, eimite hi ivet nai le, lamkai dou te kihi ji hin. Hiche tahsa langa lampi ho chu thil, lamkai tamtah na bol nai, ahivanga jou pouve. Ahivanga tu chunga vang hi, tua nan seitan, lhagao kouna o, hiche vang hi kicheh pen ding ahi kiti le kijou lou ding ahi. Bible a jong khu, henge, hiche Bible isim sim uva itahsan lou le vang chun thu khat ahin, ahivang itahsan uva ahile vang Pathen in lamdang tah thil abol ji hi hetnau hin. Israel te jong chu ni 40 ham ding khat ahin pui thu angai lou jeh a kum 40 ajot nan. Hichu eiho nam chunga hung lhun ding vang hi kichat um tah ahin. Tua jong chu abul langa pasa chu, Thuphon kiti le khat, GMFD a hunga pasa, abul langa pasa chu, haosa ho mopohna, chule nam lamkai ho mopohna, chule khat hou lamkai mopohna ana pe in hichu ana kingai le hin, kum hiti chan iche lou mai thei hin na. Hiche i ha neglect chan uva, eimo le eimo kidem dem din, eimo mo kisei sei jong le, iti ham i chung uva hi thoh hahsatna hung um ding ahin. Chule, nan sei ta tunai cha hi, nam khat hin suthip jong le, nam chom khat kan tildoh kit ding tin, ele hichu i gel le, thu Bible a khu Pathen in thu khat apeh khu abol teitei hin. Henge. Thu khat apeh a, henge ngaidam chu ngaidam nante vanga, a generation, next generation a khu hung um thotho hi chu. Kichat um tah ahin hiche thupeh hi chule, athupeh chu adang, kilungtoh uvin, kingailu uvin ti kalval thupeh adang eikit pon. Hiche a hin, henge, aho lamkai khat le ni chun, hiche Pathen nitah hung kiphonna ding, Bible a kisun poi tin, hiche themkhat logic in ga kikhat le, ipi ham ngailut John in Patmos tuikul a Revelation ajih ding chu Bible a ana kimasei ahipon na, ahivang ajih thotho in Bible a ki add thotho in. Ahilou le, seijui, Saul jong chu Paul ahung hi, Pathen in akouna ding chu loupi val chu, hichu Bible a ana kimasei loupi chu, ahivang a, ahung jung a hita chu akou ahin. Hiche langa chu, hiche logic a chu iche uva ahile chun, kinelna bep seh hi ding, kinelna hilou in tu gal lai tan kilungton le, din khat a i dinna diu lampi joh i hol diu ahi tin, hichu i sei nom u hin tin, tu achaina ding a i doh nom u chu ahile, kilungkhatna ding hi sei ding hile. Henge, i nam sunga, phungpi ahilou le, inpi neocha cha ki, insung kiloikhomna i nei uvin. Hicho chu i insung, i phung in kisei le hin, kitomona joh um cheh cheh ding hin na. Hichu hile in vet vet na hile a logic pen vang chu Pathen khat cheh hon, a majority Christian hi jeh uva chu Pathen khat cheh ho hin na. Ho lamkai hon kilungtona hin pan hin la le hin. Hiche chu lampi hoi pen hi ding hin. I kilungto popo le hin, i natoh i thilbol chu Pathen lunglam ahi a le chu machalna um ding. Henge hiche lai in ho lamkai ho responsibility alen mong mong e ti i he uvin. Tua chu themkhat nan sei, hiche chungchon a chu themkhat nin bepi thei diam. Iti lampang a hi, amaho hi, hiche a hi stakeholder hiu ham hiche kilungtona hi. Iti mipi ho kilungto. CSO lamkai ho kingen sei jong le, asei nauvin, eiho isei tauvin, KZC kiphutdoh Zo United koima chan a thu la koi kit talou. Kile musit kit ta. Mitmona bou kipe a, athu kingai lou na. Ho lampang a joh hi, thut ngaina hi um jep jin, hiche lampang hin themkhat nin hilchen thei diu ve pa, kilungtona hi iti um thei dem. Ho lamkai ho chu kati bang chun, tahsa tah chu 98, 99 vel a chu kana khom a sui kakaisah chu. KCC le Kuham bou vat a, adang jouse chu nom ahi ta chu. Hijongle chu chu ken tahsa tah force a kabol tabang ahin na, chu Pathen adeilou ahin. Ahinla tua chu, van Pathen itahsan uva lai GMFDI khu itahsan soh kei uva ahile chun. Akitohsa kihi jeng hi chu. Hichu Pathen ken katundoh toh kadalhah lou diu ahi ti pa chu chu. Tun kei cheng katin, sa um katin khat khat in kakou jongleng. Chu mihem kahina kabol chu, imacha thupi lou chu. Amaho joh chu hung uva. Van Pathen angsunga chu ikisuhto phat u le chun. Itahsan nau chu kibah phat, akitohsa kihi jeng hi chu. Chunglang ho jeng jong chu, chutabang chun, hilanga ho loi in atahsan lou jeh uva hi. Um ahi. Tua jong, majep ma Bem Bem te nupa jong chun asin. August lhalang le Germany a kona couple khat jong hung hon ding ahi tin. Foreign ho midang dang hon atahsan gam hita chu. Ahile English a jong hi, tu chunga print kibol a five jao ding ta chu. Hita chu midang hon ahin het phat le hin midang hon in, ahin noimo diu chu hiche Reverend Pastor ho hi. Iti dan a na gam a na khosung lai ta, hitabang Pathen thuphon um a. Iti na jot lou ham. Ajeh chu amaho hi jong hi hung soh kei hen lang le, sona na jo lou, KCLF a ti jong kaikhom jou lou. Tua Baptist sagi ham kiloikhom ho jong. Ipi ahi ben na ding um thei chom lou. Hiche sanga chu abonchauva khat ahina ding chu van Pathen kouna muna hung uva ahile. Amaho hung kikhom khom hen lang le. Ajeh chu denomination ho hin ituh ahi jeh ahi. Denomination lamkai ho jouse chu khat ahung hi phat le chun. Amipi jouse chu akihisa bou chu. Hiche chu ahi jeh a chu, hiche chu abai pen ahin, chule Pakai in eikou nau hiche chu ahin. Ken program jom a min ngeitah khat kasem a, kasuhgom uva jongle, chuchu Pathen panna lou a chu ima pang ding pon tin na. Pakai Pathen in eikou nau toh kilhon a chu. Ami lungsetna chu, ikikhop khom soh kei diu chu. Damna pen ahi, kitohna pen ahi ti chu, achaina kasei nom ahi je, kakipah e. Kipa um e pu, henge, hichu most logical procedure tile, hichu hi ding ahin. Langkhat na lhagao thu ahitah jeh a hi, ho lamkai ho mopohna lentah a um ahin, hiche a amaho joh hin ahung suhchin a amaho joh hin, hichu hi akholchil diu ahin. Hitin kisei le, sapte ho mun khat a um ahile vang chun, amaho gam a ho lamkai lentah tah hon vang adallut pai diu ahi. Bible a jong khu, lhagao, thilha hi, lhagao phalou hi kiti le Bible a khu iti kidilpi ham um ahin na. Koima chan gal a kon a dem pon, koima chan seise pon. Seijui ho jong chun amun a gache a gataopi a thilha ho chu anodoh ahin. Henge, ho lamkai ho hin vang Pathen khat cheh eiho ahi jiuvin. Pakai Jesu Christa eiho jiuvin. Eiho hin kilungtona, din khat na, dinna, Eiho hin hiche a hin pan kila hel le hin, Pathen panna puma hiche hi lampi hoi pen hi ding ahi. Ajeh chu nam lamkai hon din khat a i dinna diuvin thu ijat so hen lang, ahilou le CSO lamkai in ijat sei le tuchan gei a hi imu ahi. Iti ham tahsa langa kibol ahi jeh a chu Pathen lunglam lou tamtah a nam phuan kibol chu Pathen in jong adeilou ahin. Hou lamkai hon vang ngailutna nei puma hiche kal hi i son uva ahile vang hiche chu lolhinna um pen ding ahi ti chu avel a in seinom u hintin. Henge, i kihoulimpiu Pu PS chunga kipana thu avel in seiyuvin, chule tuchan gei a TC Network seigil khomna ve jousen achung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Pathen in i nampiu umpi jing tahen. Amen.